សូមជម្រាបសួរនាងខ្ញុំឈ្មោះពនបរិជាគ្រូបង្រៀនថ្នាក់ទី3នៃសាលាបឋមសិក្សាគិរីសវណ្ណវង្សស្រុកបរលីពីខេត្តកំពង់ឆ្នាំងចាសសួស្តីកូនកូនចាថ្ងៃនេះយើងវិលមកជួបគ្នាសាជាថ្មីម្ដងទៀតតាមពេលនឹងម៉ោងដដែលចាតើកូនកូនទាំងអស់គ្នាសុខសប្បាយទេកូនថ្ងៃនេះ ចាអ្នកគ្រូសង្ឃឹមថាកូនកូនទាំងអស់គ្នាសុខសប្បាយណាកូនចាចំណែកអ្នកគ្រូក៏សុខសប្បាយដូចជាកូនកូនទាំងអស់គ្នាដែរសម្រាប់ថ្ងៃនេះក៏មិនខុសពីថ្ងៃមុនដែរអ្នកគ្រូបង្រៀនមុខវិជ្ជាចាភាសាខ្មែរមេរៀនទី14ដែលមានចំណងជើងថាតួអង្គមេរៀននេះមានគោលបំណងឲ្យកូនកូនប្រាប់ពីបញ្ញត្តិតួអង្គបានត្រឹមត្រូវចាកូនកូនទាំងអស់គ្នាតើកូនបានលៀងសម្អាតដៃរួចរាល់ហើយឬនៅ ចាកូនបានលៀងសម្អាតដៃរួចរាល់ហើយចាអញ្ចឹងនៅក្នុងការលៀងសម្អាតដៃកូនត្រូវលៀងជាមួយនឹងសាប៊ូអាល់កុលឬក៏ជែលដើម្បីសម្លាប់មេរោគនិងដើម្បីការពារកូនទាំងអស់គ្នាពីជំងឺកូវីដ-19និងជំងឺឆ្លងផ្សេងៗចាតើកូនបានត្រៀមសម្ភារៈចារួចរាល់ហើយឬនៅកូន ចាអញ្ចឹងចាសម្រាប់ថ្ងៃនេះសម្ភារៈដែលយើងត្រូវមានចាមានដូចជា សិភៅសិក្សាគោលថ្នាក់ទី3សិភៅសរសេរសិភៅកិច្ចការផ្ទះបិទបន្ទាត់ចាអញ្ចឹងអ្នកគ្រូទុកពេលបន្តិចចាដើម្បីឲ្យកូនកូនទាំងអស់គ្នាត្រៀមសម្ភារៈណាកូនចាកូនកូនទាំងអស់គ្នាតើកូនបានត្រៀមសម្ភារៈរួចរាល់ហើយឬនៅ ចាត្រៀមរួចរាល់ហើយណាកូនណាចាឲ្យកូនទាំងអស់គ្នាបានត្រៀមខ្លួនដើម្បីចូលរួមរៀនជាមួយអ្នកគ្រូហើយឬនៅកូននៅថ្ងៃនេះចាក៏ត្រៀមរួចរាល់ដែរណាកូនណាចាអញ្ចឹងចាអ្នកគ្រូសូមអរគុណសម្រាប់ការត្រៀមចាត្រៀមចំសម្ភារៈនិងការត្រៀមខ្លួនដើម្បីចូលរួមរៀនជាមួយនឹងអ្នកគ្រូនៅថ្ងៃនេះចាកូនៗទាំងអស់គ្នាតាពីថ្ងៃមុនអ្នកគ្រូបានដាក់កិច្ចការចាប់ផ្ទះសម្រាប់កូនៗដែរឬទេ ចាគឺអ្នកគ្រូបានដាក់កិច្ចការផ្ទះសម្រាប់អោយកូនកូនទាំងអស់គ្នាចាប់ធ្វើណាកូនចាអញ្ចឹងតើកូនកូនទាំងអស់គ្នាចាំទេតើកិច្ចការផ្ទះដែលអ្នកគ្រូបានដាក់ឲ្យចាអ្នកគ្រូអោយកូនធ្វើអ្វីទៅចាសម្រាប់កិច្ចការផ្ទះដែលអ្នកគ្រូបានដាក់អោយកូនចាគឺអ្នកគ្រូអោយកូនតែងលម្អនឹងពាក្យចាគ្រូសាចាពាក្យប្រសើរនិងពាក្យខិតខំអញ្ចឹងក្នុងមួយពាក្យគឺអ្នកគ្រូអោយតែងចាំមួយលម្អណាកូនណាចាអញ្ចឹងតើកូនទាំងអស
ធ្វើកិច្ចការផ្ទះរួចរាល់ហើយណាកូនណាចាបើអញ្ចឹងកូនទាំងអស់គ្នាកូនបើកសៀវភៅកិច្ចការផ្ទះរបស់កូនចាដាក់នៅលើតុចាដើម្បីត្រៀមចាទៀងផ្ទាត់ជាមួយនឹងអ្នកគ្រូទាំងអស់គ្នាណាកូនចាអញ្ចឹងកូនត្រៀម Chà lấy con thì ăn khné, chà con mơ máu, chà cầm máy cắt cặp tè, chà trắng bình sơn mấn, chà cứ này cứ bạn đã cắt cặp tè cứ nớ, chà lùm hạt khờ nó con, chà chỗ tay là ba nằng pía, cửa xá, bờ xá, khát khóm mùi pía ở bán mũi là bà, chà lấy con sự kiện mơ, chà bị là bà thì mũi, cửa xá nhóm miên sạ mà chất trắm nè. ລະບາດທີ 2 ບົນາຮຽນບານຈຳນັດຖະຫນະລະອະປະສາລະບາດທີ 3 ຂ້ອຍຄັດຄໍາຮຽນສູດດໍາໃບມີອະນາຄົດລະອະຈານຈັ່ງກົ້ນກົ້ນທາງອັກຄະນີຈາກົ້ນສັງເກດເມືອໃນក្នុងລະບາດທີ 1 ຈັ່ງຕາໃນក្នុងລະບາດທີ 1ກະឲ្យກົ້ນຕາຍໃນປຽກໄວ້ຈາຄືຕາຍໃນປຽກຄູສານະກົ້ນຈາສໍາລັບລະບາດທີ 1ຄືຍັງຕາຍໃນປຽກຄູສາແລະກົ້ນເມືອກົ້ນສັງເກດເມືອໃນក្នុងລະບາດທີ 1 តាមានពាក្យគ្រួសារដែរទេកូនចាគឺមានពាក្យគ្រួសារណាកូនណាចាអញ្ចឹងចាអ្នកគ្រូនឹងគោះចាបន្ទាប់នៅពីក្រោមពាក្យគ្រួសារឲ្យកូនចំណាំតាមនៅក្នុងរបស់ទី 1 ចាគឺយើងតែនឹងពាក្យគ្រួសារចាសម្រាប់របស់ទី 2ចាតើគេឲ្យកូនតែនឹងពាក្យអ្វីទៅចាសម្រាប់របស់ទី 2គឺគេឲ្យកូនតែនឹងពាក្យ ប្រសើរណាកូនចាឥឡូវកូនសង្កេតមើលតើនៅក្នុងរបស់ទី 2 មានពាក្យប្រសើរដែរទេកូន
จ้าคือมีนนะคนนะจ้าอึ้งแม่ครูจ้าโกบอนตอดนៅពីក្រោមពាកប្រសើរចា ចា៎នៅក្នុងរបាទទី3គឺមានពាក្យខិតខំណាកូនចា៎អញ្ចឹងអ្នកគ្រូគោបន្តចា៎នៅពីក្រោមពាក្យខិតខំណាកូនដើម្បីឲ្យកូនដឹងថាចា៎ពាក្យខិតខំនេះគឺយើងតែងនៅក្នុងរបាទទី3ចា៎អញ្ចឹងកូនៗទាំងអស់គ្នាចា៎កូនបានសង្កេតមើលចា៎របាស់ដែរអ្នកគ្រូតែងចា៎នៅចា៎នៅលើក្តារខៀននេះចា៎រួចរាល់ហើយហើយអ្នកគ្រូសូមបញ្ជាក់ ប្រាប់កូនទាំងអស់គ្នាចាក្រុមតែជាគំរូសម្រាប់កូនកូនទាំងអស់គ្នាចាអញ្ចឹងកូនអាចចាតែងរបស់ចាផ្សេងពីអ្នកគ្រូបានណាកូនចាសម្រាប់របស់ទាំង 3 នេះគឺកូនអាចតែងផ្សេងពីអ្នកគ្រូបានប៉ុន្តែកូនត្រូវតែងរបស់ទី 1 គឺត្រូវមានពាក្យគ្រូសាចារបស់ទី 2 គឺត្រូវមានពាក្យចាប្រសាចារបស់ទី 3 គឺត្រូវមានពាក្យខិតខំ ចាឥឡូវកូនពិនិត្យមើលកិច្ចការរបស់កូនមើលកូនចាតើចារបស់ទាំង 3មានពាក្យគ្រួសារដែរឬទេចាមានទេកូនចាមាននៅកូនណាចាល្អណាស់កូនកូនទាំងអស់គ្នាចាអញ្ចឹងបញ្ជាក់ថាកូនកូនទាំងអស់គ្នាគឺកូនតែងរបស់បានត្រឹមត្រូវទាំងអស់គ្នានៅកូនណាចាល្អណាស់កូនចាអញ្ចឹងអ្នកគ្រូឲ្យមានដៃអស់ចាសម្រាប់កូនកូនទាំងអស់គ្នាចាអរគុណច្រើនកូនកូនចាអញ្ចឹងចាដោយសារកិច្ចការផ្ទះនេះគឺកូនបានតែងចាត្រឹមត្រូវបានគ្រប់គ្នាហើយណាកូន
Chà con cố nằm bánh bánh cứ con bán cha thôi cầm nái cái cặp té chùm mùi nhạc rú cha rửa rồi hai nó con nó cha ta con bán riêng bánh tham nơi tiết đại được tới con cha cứ con tặng ạc nế bán riêng bánh tham nơi tiết nó con nó cha anh chắc con bán riêng bánh tham nơi tiết anh chắc con bà cặp chia cha chọn chăm chăm bì riêng dưỡng đẹp bán riêng rú cha bán lỡ nó con nó cha anh chắc con tặng ạc nế cha con sẽ đập xùm đùa bán nhạc rú nó con Chà ta mê riêng bầm nấn Bị thằng ngày muốn mê riêng ẩm phí ở vầy Chà này cứ bình chạy mà đăng tiết nà con Chà mê riêng bầm nấn Chà bị thằng ngày muốn riêng ẩm phí ở vầy Chà chẳng con kết tặng ạc khả niệm với con Chà mê riêng bầm nấn được bà dưỡng nà con Ta riêng ẩm phí ở vầy tớ Chà ta lấy con hát cho lại bán Chà mê riêng bầm nấn dưỡng bị thằng ngày muốn riêng ẩm phí Chà là ổn nà con cứ dưỡng riêng ẩm phí để sạp nó con á cha anh lấy con mặt ác này con sẽ nắp xung đu bằng tờ tiền cha đôi mặt đất đà hai thà tắt để sạp cha này có đủ bằng chèm đằng tiết đôi mặt đất đà hai thà tắt để sạp cha con kết tặng ác này mới con cha kết hái con chạy bạp này cừu nó con ta đôi mặt đất đà hai thà tắt để sạp cha ta lấy con nạ chạy bán cha đá hai thà tắt để sạp Chà cứ chì bịa tiền lái đài miền nấy Chà miền nấy dòng mấy ta con Chà cứ miền nấy tùy khá nha con á Chà con chì lại bàn lõn nha con chà Chà mấy cái đồ bàn chìa bạp con mà đồng tiết Chà đài hơi thà bạc để sát Chà cứ chì bịa tiền lái chà đài miền nấy tùy khá nha Chà ọ con tặng ạc khá nha Chà con bàn châu rùm chà lại xùm nuôi chùm mùi nhạc rú Chà bán chàng trầm trời nha con á Chà chắc bàn chìa thà con tặng ạc khá nha Chà con bàn riêng Chà bàn tham nợp tiết tam ca bà đâm phá nha rồi bó Chà rồi bàn nhạc rú nha con á Chà chắc con tặng ạc khá nha Con sẽ đập xùm nuôi bàn tờ tiền Chà ta con tặng ạc khá nha Chà con thuộc đá Chà bàn sẽ đập rướng Chà rứa con thuộc bàn an rướng đài rửa tiết con Chà này cứ bình chạy mà đằng tiệt chà ta con tặng ạc này con thuộc bàn sẽ đập rướng Chà rứa con thuộc đặt bàn ở an rương đài rửa tế con Chà thuộc nó con nó chà này cứ chưa chạy thà con tặng ạc này Chà bất chì thuộc nó con nó Chà chẳng chẳng nơi con nông rương đài con bàn an nụ Chà ta miên tụ ăn ở vầy khá tế con
cha rương đã con bàn án rồi có rương đã con bàn snap nắng ạ cha tao miên tu ong ở vậy kia tới cha mới con kết tặng ngạc niệm với con ta miên tu ong vậy kia tới nơi con ong rương đã con bàn snap hay nơi con ong rương đã con bàn án cha tao miên tu ong ở vậy kia cha chấm tu ong đã miên được con ong rương cha miên được chỉ mình nấu nó con nữa cha miên mình nấu cha miên ở vậy tới tới cha ai miên chỉ sạp nó con nữa cha miên ở vậy tới tới con cha ai miên chỉ rục cái chiết nó con nó cha chắc bậc cao từ mình nấu sạch rục cái chiết ta miên ở vậy tiết tới con cha cứ ai miên chỉ tê và đa cha miên chỉ ai xem xem chẳng nó con nó cha chẳng ở con thì ăn cái để con bán cha cho rúng chay sầm nấu cha rập bàn để kêu cha chẳng tam rồi dạ sầm nấu rập bàn để kêu ta con ai tu tê bàn tê tham mới riêng dương thằng ngày ní riêng âm pí ở vậy cha chẳng có con kết tặng ăn mới con cha ta mới riêng dương thằng ngày ní cha dương riêng âm pí vậy cha con kết nó con nè hãy con chay prap nè kêu cha ta riêng âm pí vậy tớ con cha con ai tu tê bàn tê cha chẳng sầm rập mới riêng dương thằng ngày ní cứ dương riêng âm pí cha cứ riêng âm pí tu ăn nè con nè cha con chay bàn trầm trầm là ăn nè con cha tiệm đại ông sa tô con cha chẳng sầm rập phía sạc mai dương thằng ngày ní cứ dân sắc sang mê riêng tí đập rập bùn là con đại miến chùm non chân thá tú ẩn chà chấm cha này cứ nâng sợi xây chùm non chướng nâng lực đặc khiến là con nát con chăm sừng kẹt mứa cha chùm non chướng mê riêng này dân tơ riêng nết thằng ngày nì chàng chấm sầm rập mê riêng tí đập rập bùn thằng ngày nì cha cứ dân sắc xa ông pí cha tú ẩn là con chàng chấm này cứ ban sơ sơ chấm nòng chân bị riết nên lực đặc hiến rồi rồi hai nè con má chàng chấm chia bằng to nè cứ nòng ám cha chấm nòng chân bị riết chia cùng rú xâm rập con chàng ạc nè phía sạc máy mê riêng ti đập rập bốn tu ẩn bóng nần chàng chấm con đập ạc nè con cho rôm ám chấm nòng chân cha chấm mùi nè cứ nòng ạc nè nè con phía sạc máy mê riêng ti đập rập bốn tu ẩn bấm nần cha chấm mê riêng như thế này cứ tiện tông chỉ mùi nắng cha bấm nần là con cha ta lấy con tặng ăn cái con cho rôm ăn chấm nòng chương để khuôn ai nè con á cha này cứ chỉ nè chấm ớt cha con chỉ nè ăn cha ở con tặng ăn cái này chẳng con bằng đằng hai tham mê riêng như thế này cứ dân sắc xa ẩm bế chạp tù ăn là con cha chẳng con đam mê sự phơi cha sắc xa cô thân ạ tị bấy cha chẳng con dọc sự phơi sắc xa cô thân ạ tị bấy được bà con chênh mất là con nè chẳng chẳng con dọc sự phơi sắc xa cô thân ạ tị bấy cứ con bạc nơi tùm bò tí học sắp pram là con cha từng bỏ thì học sắp rám con đang khơi rụp hiệp nơi khả nông sẽ phơi sạc sạc của rồi bỏ con chàng chẳng con tặng ác nế con sẵn kê rụp hiệp mới ta con khơi như vậy khá tớ cha hai xâm rập con cha đái ất miên sự phơi sạc sạc cô là con chàng chẳng con ai sẵn kê rụp hiệp cha nẹ rú bật rụp hiệp nít nơi lực đặc hiên là con chàng chẳng còn ai sống kê rụp hiếp đài này rụp bất nên lực đặc hiền chàng chẳng chàng này rụp bằng bất rụp hiếp và đưa rồi hai nè con á chàng chẳng còn tạo ác nếp con sống kết mớ ta con khơi như vậy khá tớ chàng này còn rụp hiếp nế nè con chàng con sống kết mớ mớ con ta con khơi như vậy khá tớ nè còn rụp hiếp nế cha anh chẳng được trong rụp hiệp này cứ con khến cha miến khmeng pro khmeng srei nè con á cha anh chẳng cha miến khmeng cha này cứ khmeng pro nè con á cha chẳng này cứ chữ khmeng cha khmeng srei cha con khến như vậy tiếng cha con khến cha sạch tùm sai nè con á cha anh ta tới sạch tùm sai cha nè tùm sai nè con á cha nè cha tùm sai
con mơ bật đỏ tiệt ta con khơi như vậy tiệt tế cha con mơ mới ta con khơi như vậy tiến cha con khơi miếng cha cố cha cọc bay nó con nó cha chấm con mơ mới cha nít cứ chia cô nó con nó cha chồng này ní cha cứ chia cọc bay nó con cha to là con mơ bật đỏ tiệt ta con khơi như vậy tiến cha con khơi khơi chuột nó con nó cha nít cứ chuột con này con nè nè cha nít cứ chuột cha khơi như vậy tiệt con cha con khơi tia nó con cha nít sạch tia nó con cha khơi vậy tiếng cha con mơ bật to tiệt nó con khơi vậy tiếng cha từ con khơi rút cha rút xoa nó con nó cha nè con khơi nhé nè sạch xoa nó con cha con mơ bật to tiệt mơ ta con khơi như vậy tiệt tới cha con khơi miếng cha chai nó con nó cha nè cha chai nó con cha con mơ bật to tiệt mơ con khơi vậy tiếng cha con khơi chma nó con cha ai nói tới chma cha đi nó con nó chma cha bắt to tết con cứ vậy tiệt tớ cha cứ con khớn cha khla nó con cha khla đi nó con nó cha đi cha cứ khla nó con cha chẳng cai pi cha mình nuôi hay năng sạp tặng anh ấy ta con cứ vậy tiệt tớ cha cứ con khơi miên đàm chờ nó con nó cha đàm chờ đàm thùng thùng nó con nó cha khơi mình là vậy tiệt tớ con cha còn khơi miên đàm chơi đàm ấy được hàng cào như tiên nó con nó hay khơi miếng cha miên tiền miên ấy được hàng cào ở hàng cào như tiên nó con cha ở con chán con còn ở khnề cha lấy con sắp đam sầm nô bẩn tờ tiên nó con cha lấy con mơ mơ cha tá cha ở tôm sai nên cầm bông ta thu vậy cha con mơ mơ cha nè tôm sai nên cầm bông thu vậy con cha tôm sai nên cứ cầm bông tái cha án rướng nhiệt tiền là con cha cứ tuần sai cầm bông tái án rương để tiền cho lấy con mơ và tờ tiền cho không anh cha cho không anh cha hay sao tặng ơn nữa cha cầm bông thừa vậy đã con cha cầm bông thừa vậy con mơ mơ cha không anh cha không anh hay đừng sao tặng ơn đấy cha cứ cầm bông tái cha sắp cha rướng để tiền là con đó cha bị pru tuần sai nấy cha quật bàn để tiền rướng cha ói không ấy nắng cha sạt tặng ông nấy đạp là con nó cha là con cha chấm con tặng ác nấy chấm con ban sầm kê cha rụp hiếp cha rụi rồi hai là con nó hai con tặng ác nấy cha con bán cho rướng cha trái sầm lúa cha đập bàn để cru cha rụi rồi đai là con nó cha ở con chán con tặng ác nấy cha chấm sầm đập con cha đại miên sếp hơi sặc sặc cồn cha chấm con ba nơi tụng po ti học sập ram là đai là con nó cha con được khơi ắt bắp cha được nóng sếp hơi sặc sặc cồn là bao giường chà lên là con chà hay sầm đập con chà đái ấp miền sập hơi sặc sà cố chà để cứu nâng miền ấp bắt chà bật lên lực đặc hiến chà sầm đập ở con tại ác nghĩa chà sầm kẹt mơ là con chà chấm con ở khné cho con bàn khơi chà ạt bật chà đái nè kru bàn bớt chà nè lứa chà cà đạc hiền ní rùi rùa hai nè con á chà chấm ở con chán con tại ạt khné chà chấm chà nè kru nâng an chà ạt bật ní chà ở con tại ạt khné đập chì cùng rù nè con á
จ้าจ้าจังสําหรับเรียนที่16จ้าตัวอังថ្ងៃនេះគឺយើងចាសិក្សារឿងទឹកចិត្តមេមន់ចាកសិករម្នាក់បានចិញ្ចឹមមេមន់មួយនិងមេទាមួយមេមន់ភ្ញាស់បានកូនមួយសម្បុក เมตีก็พญบ้านก้นมวยสมบกได้หายก็จะเจ้าก้นเตอเมมอนเคินก้นเตียก่ำเปรียก็ยกมอกจังจำก้นมอนชงอก็สัว Mai hai tờ vấy ban chì mái chân chân con tía Mê muôn trài Con tía cầm pria Vía trời ca ca thai tốn đốt con đài Mai chân chân vía ព្រោះតែវាក៏មានសិទ្ធរស់រៀនមានជីវិតដោយកូនដែរកូនមន់សួរម៉ែកឹតចិញ្ចឹមកូនទារហូតឬមេមន់ឆ្លើយទេ ដល់វាគ្រប់អាយុម៉ែឲ្យវាទៅរៀនជាមួយកូនហើយដល់ពេលវាអាចចិញ្ចឹមខ្លួនបានម៉ែឈប់ជួយវាហើយកូនកូនលន់មាត់យី Mai nhóm chất lộ nè Chàng chẳng đồng bây ơi con càng tài chất bán Chàng này cựu đồng an rương ní Chàng mà đồng tiết ơi con sẽ đạp nó con Chàng rương tức chất mê mồn Các sợi cô mà nè Ban chân châm mê mồn mùi Nâng mê tìa mùi Mê mồn phía ban con mùi sẩm bọc Mê tía có phá bàn con mũi xâm bốc này Hai có chá cháu con từ Chàng chấm cái này nè con chấm ở bên cạc sĩ con mà nè nâng Cứ quật bàn chân chấm chá mê mòn mũi Chà hai nâng mê tía tìm mùi nè con Chàng chấm ở bà tòa bì mê mòn nâng Chà cào mốc chà mê mòn nâng cứ việc bán chà Bạn phá nhỏ con, bạn mùi sầm bọc là con Hay chùm lại mê tiên nó có phá nhỏ bạn con mùi sầm bọc này Chẳng mê tiên nó cao bị phá nhỏ con bạn mùi sầm bọc hai vía có chạ cháu con tư là con á Chà lấy con mơ bật tờ tiệm Mê môn khơn con tia cầm phía Chà có giọt mốc chẳng chầm Chàng chẳng đời xa mê môn khơn con tía Chà phía đầy mê vi chạ cháu tớ Chà vía cầm phía chàng chẳng mê môn là nấp chà có dốt chà con tiên ý một chân chầm chà con môn chá có xùa chà bê nó cứ con môn chá con chà biết có xùa chà mẹ hai tập vấy ban chì mẹ chân chầm con tía chà chắc con môn chá xùa ta mẹ hai tập vấy ban chì mẹ chân chầm con tía chà mê môn chài con tía cầm bìa vía trời ca ca thai tôm đôi con đài Chàng chẳng mê môn chạy thá chàng Con tiên nó cứ cầm bìa Hai vía có trời cá ca thai tốn đô chía Chàng đô chí con môn đài chàng Mai chẳng chấm vía Pru tai vía có miên sức Rú riêng miên chỉ vật Đốt con đài chàng chẳng cái này ní Chàng cứ mê môn nó cứ có ban vô con tiên Một chấm nó đòi xá Chàng con tiên trời cá ca thai tốn chàng Hai có vía chà miên sức ru riêng miên chỉ vất đố chì con mòn đài Chà bà tò tiết là con mòn sùa chà con mòn nó có sùa bà tò tiết Mẹ cất chân châm con tia rồi hột rứa
cha chẳng con mòn su tha mai mai cất chân chấm con tia rồi hồi đứa cứ bên này tha su mai tha ở chân chấm tăng bị tôi rồi hồi đó thôn tai mà đau rồi cô cha giang ná nó có cha bên nó mê mòn chải cha mê mòn chải tê đau vì cướp ayu mai ao vì từ riêng chỉ mũi con hai đo tê vì a chân chấm khuôn bán mai chụp chuối vì hai chàng chấm cao bị cồn xuống cứ mì mòn nắng chàng bằng chlai tháng chà tê chà mai chà con ta chân chấm tê đại vì cổ bà dụ châu riêng cứ chà mai ao vía tớ chà tự riêng chà đo tê vì thôm la a chân chấm khuôn bán chà mai chụp chuối vì vì hai chà con con chá lon mọt chà chẳng con món cây bị sập bật đài ở trời nó con món nó còn lon mọt tháng gì mai nhom chất lon nè chà chẳng chà con thằng ác nế chà con bán chà sập này kêu án chà chỉ còn rú rồi rồi hai nó con nó chà chẳng dướng chà sầm rạp mình tịch sấn chà làm bấy một liền là bán sắc xá chừng mùi nấng chà này kêu nó con chà chẳng sầm rạp thằng ai nế chà này kêu nó ngon con thằng ác nế chà tới chơi riêng bát chầm riêng một bát đem đi chầm làm tiền tháng án siêu phờ chà chẳng con thằng ác nế con cho rúm chơi riêng chừng mùi nấng này kêu thằng ác nế nó con chà tả lấy dân chập đám I'm siêu phơi buồn dương bờ chung khía tư I'm siêu phơi nước bắn nó lầy I'm tích I'm tràn riêng chùm ràn chỉ riêng ruột ngày khmênh I'm bàn bờ bầy riêng ruột ngày bên anh lệch á xó riêng ruột ngày bên anh lệch á xó ô hô ô hô chà con thằng ác nghĩa chà chẳng con ban cho rún chà chiếng chùm riêng chùm bùi nhạc rú chà rùi rùa hai nó con đó chà ô con chán con thằng ác nghĩa